Uttar Bobil Outpost keparlo, kamar tisso NH29 Atover along, ahir ingtang Bike Scooty, Kachetong adimalong amat inut apran kedam. Musik ni phai sir kep anarlo, por phai isira minit tham kep apor malom, Uttar Bobil Outpost keparlo phuloni kamar tisso NH29 Atover along, ihum bike AS09H2676 lapen, Scooty AS0282768 ahiring tangrak pen Kachetong adim along amat inut apran kedam. Lapen bang ke thomatum ahiring tangrak pen are ngahu keso. Sarlongki rong pi lapen Samuel terang Fuloni English LP School Headmaster Lo Than bang lapen Sarlongki rong pi difu Grimplam langsu asor kepai kelang nu adim along amat apran kedam bang. Uttar Bobil Outpost along kido raikom saiki tumpen labang so birta tong sikot pen adimak long palidun si cipari deng pot apran kidam ju aphan Difu Medical College Hospital along ponsi postmortem aphan asai klem ponlo. News Tech Report Karbi Anglong News Focus 24/7.